Nā, he momo toi kua tata nei te wareware i a tātou, engari e korikori ana a Nico Hinden kia ora anō i a ia te tapa Māori mā te whakamahi i tētahi o ā tātou rākau taketake, arā, i te aute. He mahere whetū kua tāngia e te ringa toi e Nico Hinden ki te aute. Every moon cycle is specific to a a certain whetū, so this one is Pipiri, which is the first month of the Māori year. Koia ko Kōkōrangi ki Kōkōwai. He whakakitenga e whakaatu ana i ngā mahi toi hou e 15, te katoa he aute kua tāngia ki te kōkōwai. Hei tā Hinden, he kaupapa tēnei e whai ana i tana ara ki te ako i ngā tūāhuatanga o te maramataka. Kōkōrangi is about bringing celestial bodies into the physical with kōkōwai, the red earth pigment. So it's about my learning and understanding of the maramataka and recording my observations of the taiao and trying to translate that in a visual way. Koni atu i te 100 tau e ngaro ana te mahi aute i te tirohanga kanohi. Heoi anō, he ngākau whiwhita tō Hinden ki te whakarauora i ēnei taonga tuku iho. I always say that my designs are predetermined by the whetū, so I take recordings of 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 the time stars rise and set, and I use the declination, which is where they rise on the horizon, for their placement, and that creates these, these star maps that we have here in the gallery. Ka tuwhera te whakaaturanga Kōkōrangi ki Kōkōwai hei āpōpō ki te Whare Taonga o Dowse ki Pōneke. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.